Cov phooj ywg, tuaj txog ntawm lub luaj pob kws no mas kab nab mas nruj tiag tiag ces tuaj txoj kab tom no tuaj, tuaj cuag txoj kev cuag neeg taug xwb txoj kev no. Kab nab dub tiag tiag ces ncaj qha qhov no, tuaj kiag txog no pem no tuaj thiab txoj pem no los dub kawg kiag thiab. Cov phooj ywg, kab nab mas nruj kawg kiag teb qhov no, rau qhov no na, teb qhov no rau tom txhab pob kws tom no. Dub tag tag, nce kiag rau cav no, qis li no. Coj nej mus saib hauv qab no xwb li cas. Cuag cheb xwb cov phooj ywg. Mus ua qaib nyob, dub tiag tiag hauv qab no. Kab nab tuaj nram tej nram no tuaj, tuaj tom no tuaj. Hauv no mas yog ib lub, hauv no mas yog nas ib lub phav thab khas tuaj noj tshoob na hauv no. Ua txhab pob kws nyob saum no na. Dub tag tag. Coj nej mus saib lub txhab pob kws no seb nas noj npaum cas na. Nas noj tag ntau heev li. Nas mas noj tag ntau tiag tiag li. Nas mas noj tag ntau tag zog li, ntaub ces yaws tas no li. Tau ob hlis no tsis tuaj xyuas li. Kab nab tuaj pem tej pem no tuaj tib si. Tuaj pem tej pem tuaj, tej txhob kab nab no, txoj qav no, rau lug pem, rau no puag pem, ho muaj kev txog tuaj nram no tuaj thiab. Dub tiag tiag. Txoj no rau tod mas haj dub no. Teb ces taug kiag tus ntoo no rau tod ces tib phaw rau sab tid. Teg no rau pem, rau pob zeb pem no rau puag tod. Dub kawg nkaus. Khuv xim tias hmo no wb tsis nqa teeb tuaj na. Tuaj xyuas nyuj xwb tsis nqa teeb tuaj. Hmo no wb nqa teeb tuaj mas wb zov mas ub qhav hmo no na. Nas xam maj ua chaw nyob kiag hauv tej no tab sis. Txhab pob kws no. Nas mas muab noj tas ntau tas zog. Dub kawg kiag na.